pada pilihan raya ke-17 kali ini, ianya merupakan satu pilihan raya kalau boleh saya sebut sebagai satu pilihan raya yang menimbulkan dilema kepada masyarakat negeri Sabah karena mereka terlampau mempunyai banyak pilihan empati di luar sana. Bagi Dr. Jufri, dia adalah seorang pemimpin yang one track minded. Apa yang dia terpikir, itulah dia buat. Dia tidak fikir bahwa apa yang dia buat itu nanti mempunyai akibat lain, akibat negatif kepada masyarakat seluruh Sabah. Kita di negeri Sabah ini apabila kita bercakap dengan Malaysian Agreement 63, semua parti-parti politik, semua pemimpin mengatakan bahwa itu adalah perkara yang wajar dituntut. Tetapi yang anehnya di sini ialah masing-masing pemimpin dan masing-masing parti mempunyai cara pula untuk menuntut. Tetapi bagi orang yang lama berpolitik ini saya paham sangat. Apabila pula nanti PMX akan memberi peruntukan yang banyak di Sabah ataupun di Sarawak, penyokong-penyokong beliau di sepenanjung Malaysia pula akan berkata, kenapa pula Sabah dan Sarawak sekarang ini diberi perhatian yang begitu khusus dan sedemikiannya? Mungkin saya jarang-jarang senyum. Perwatakan saya adalah serius. Jarang-jarang senyum. Tapi pada hari ini tidak apa, saya senyum. Jadi untuk apa ini? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ucapkan kepada semua pendengar Anak Laut Podcast bersama kita di musim kedua. Hari ini kita membawakan tetamu khas, tidak lain dan tidak bukan the one and only Tan Sri Pandikar Amin. Tan Sri, terima kasih banyak join kita orang untuk Anak Laut Podcast pada sesi kali ini. Tan Sri, kita sudah pun melabuhkan tirai Dewan Undangan Negeri. Baru-baru sahaja kita sudah dibubarkan dan saya difahamkan Tan Sri memainkan peranan yang agak penting dalam PRN 17 kali ini. So mungkin Tan Sri bolehlah sedikit berkongsi kepada pendengar Anak Laut Podcast apa sebenarnya peranan Tan Sri di dalam PRN 17 ini dan bagaimana Tan Sri memainkan peranan itu untuk untuk memastikan bahawa gerak kerja JRS kali ini adalah yang terbaik. Terima kasih. Terutama sekali saya ingin perbetulkan tadi hujah yang menyebut bahawa saya memainkan peranan penting dalam JRS. Peranan saya dalam JRS dan USNO adalah sebagai supporting actor, yaitu pelakon-pelakon yang cuma mendokong ketua-ketua dalam komponen JRS ini. Jadi alhamdulillah baru-baru ini apabila teman rapat saya dalam JRS yaitu Presiden Star dan Presiden SCPP telah memilih untuk meninggalkan JRS, maka saya dinaikkan pangkat. Yaitu saya diberi tugas oleh Ketua Menteri sebagai juru bicara ataupun juru cakap bagi JRS dalam pilihan raya ini. Jadi barangkali inilah tugas saya yang pertama dalam podcast ini. Jadi apa yang akan ditanya oleh saudara Dr. Janifal nanti saya akan coba jawab dengan sebaik mungkin. Ya, terima kasih banyak Tan Sri atas penjelasan tu. Tapi Tan Sri, walaupun macam kita di luar sini, macam kita nampak walaupun Tan Sri cakap sebagai pelakon atau pelakon sampingan dalam hal ini, menjadi perantara dalam perhubungan antara JRS dan juga rakan-rakan dan juga parti politik lain tu, bagi kami anak muda ni melihat ia ada satu peranan yang agak penting. Jadi Tan Sri, baru-baru ni sahaja PRN Sabah cakap, ada satu analisis dia kata, PRN Sabah, perpecahan JRS beri laluan cerah kepada warisan. So, itu kata penganalisis lah Tan Sri baru-baru sahaja. Jadi, apa ulasan Tan Sri berkenaan dengan adakah perpecahan setelah SAPP keluar, STAR juga keluar, adakah itu merupakan satu simbol perpecahan JRS ataupun ianya sebenarnya ada benda lain yang dan ianya bukanlah laluan cerah kepada warisan juga? Saya fikir semua rakyat Malaysia, terutama sekali rakyat di Sabah ini, memahami sebenarnya apa yang berlaku. Politik negeri Sabah ini adalah unik dan satu-satunya negeri yang telah menukar kerajaan berkerap kali berbanding dengan di Sarawak dan di semenanjung Malaysia.
Kalau saya katakan bahwa pemerigian dua parti komponen daripada Jaris ini, meninggalkan Jaris, kalau saya mengatakan itu tidak mempunyai kesan, mungkin ada orang mengatakan saya berbohong. Tetapi kalau juga dikatakan bahwa ini akan memberi kebaikan, advantage kepada warisan, itu pun saya tidak kurang setuju juga. Oleh karena setiap satu perkara yang berlaku, kalau kita anggap itu adalah satu perkara yang tidak baik, di situ juga ada ruang kebaikan yang terbuka. Jadi bagi saya pada pilihan raya kali ini ia merupakan satu pilihan raya yang penting di mana rakyat Sabah akan dapat memilih banyak option atau pilihan di luar sana. Jadi itu yang ingin juga saya bincang pada hari ini. Sama ada sesuatu parti itu kita harus pilih atau tidak mengikut pandangan saya, dan saya harap hujah saya pada hari ini akan didengar oleh sebilangan banyak pengundi baru, yaitu first time voters ataupun young generation. Saya tahu mereka ini bahwa mereka paham mengenai dengan isu politik karena rata-rata mereka ini saya percaya adalah pengamal media sosial dan tentunya mereka tahu apa yang dipaparkan di luar sana ataupun di alam cyber. Dalam keadaan kita cuba approach pengundi-pengundi muda ni, Tan Sri, dan Tan Sri sendiri menyedari bahawa anak-anak muda sekarang ini sudah matang dalam kegiatan mereka dalam politik melalui penglibatan mereka dalam media sosial. Jadinya Tan Sri, dari sudut pandang strategi lah Tan Sri, apa yang sepatutnya anak muda lakukan untuk mengenal pasti antara retorik politik ataupun perkara-perkara yang sebenarnya adalah yang membawakan hasil dalam manifesto Tan Sri. Sebab banyak je yang di dalam online ni kan Tan Sri, dalam media sosial, banyak tu sebenarnya retorik politik, macam menjanjikan rumah untuk semua rakyat Sabah macam gitu kan daripada pihak sebelah sana. So macam mana kita memastikan dengan banyaknya parti dengan retorik politik, apa pesanan Tan Sri mungkin kepada pendengar, macam mana kita mau kenal pasti bahawa inilah sebenarnya yang sepatutnya diperjuangkan sebagai parti politik untuk kebaikan rakyat ni, Tan Sri? Pandangan saya adalah begini, bagi pengundi-pengundi yang sudah lanjut umur, yang telah mengundi beberapa kali, mereka sememangnya tahu siapa pemain-pemain politik sekarang ini. Kalau kita sebut umpamanya nama Datuk Safi Abdal, Presiden Warisan, itu tidak asing lagi bagi rakyat negeri Sabah ini. Dan begitu juga apabila kita sebut umpamanya pengurus JRS ataupun Presiden PIR sekarang Datuk Seri Haji Yumeno, orang semua tahu. Kita sebut Datuk Boh Mukhtar, apalagi sudah mempunyai nama brand name yang dia sendiri telah cipta, yaitu dia adalah pemimpin pengisap darah. Dan pemimpin-pemimpin seperti Datuk Saleh dari Rahman Dahlan, pemimpin seperti Ronald Kiandi, semua rakyat Sabah tahu. Jadi bagi saya, pada mereka yang telah mengundi beberapa kali, mereka tahu. Jadi pada first time voters, saya jemput mereka ini untuk tengok dulu latar belakang pemimpin ini. Karena setiap pemimpin itu mempunyai latar belakang kepimpinan. Umpamanya, latar belakang kepimpinan saya disebut sebagai seorang pemimpin maverick, yaitu sendirian. Kalau bercakap, kadang-kadang orang mengatakan bahwa tidak ada batas dan semikiannya. Dan banyak lagi yang saya dituduh di suatu ketika dulu apabila saya menulis buku Berpisah Tiada yaitu berpisah tiada di antara negeri Sabah dan Malaya. Saya dituduh oleh segelintir masyarakat negeri Sabah bahwa saya adalah Barwa Kuala Lumpur. Tetapi baru-baru ini apabila Usno dan saya menjelajah di negeri Sabah dan saya menyaringkan suara yang diketengahkan oleh Jeffrey baru-baru ini mengatakan bahwa sesiapa parti yang bekerja sama dengan parti daripada Malaya dari Semenanjung adalah pengkhianat. Dalam tempoh yang begitu dekat, saya tidak lagi digelar sebagai pemimpin Barwa Kuala Lumpur,
ataupun pengkhianat mengkhianati negeri Sabah. Jadi begitulah. Di Sabah ini saya dapati bahwa mereka suka sangat dengan retorik politik dan mereka tidak kisah dengan factual politics. Apabila seorang pemimpin itu bersuara nyaring, umpamanya seperti Presiden warisan, dia mengatakan bahwa dia telah membantu Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri 2 kali, dan macam-macam lagi yang dia sebut. Jadi bagi orang seperti saya yang paham betul dengan latar belakang pemimpin-pemimpin ini, kadang-kadang kita tergelak. Kadang-kadang saya rasa itu adalah lucu. Tetapi sebenarnya pemimpin seperti begitu yang bercakap retorik, walaupun tidak mempunyai fakta dan sedemikiannya, itu yang digemari ramai. Jadi dalam pilihan raya kali ini, bagi saya adalah merupakan satu pilihan raya yang di mana rakyat negeri Sabah ini berada dalam dilema. Ada yang mengatakan bahwa JRS yang sebelum ini mempunyai parti sebanyak 8 buah parti, yaitu parti-parti lokal. Apabila 2 parti telah meninggalkan parti JRS ini, ada yang mengatakan bahwa JRS ini sudah mulai hancur. Tetapi saya tidak nampak begitu. Yang saya nampak ialah satu peluang bagi Presiden ataupun pengurusi JRS, Datuk Seri Adiji Muhammad Noor, untuk memperbaiki sap-sap pejuang ini. Ini adalah satu peluang. Mungkin kalau ada kelemahan-kelemahan yang sudah sebelum ini, beliau dapat perbetulkan. Tetapi apabila kita pula analisa perangai 2 pemimpin yang keluar daripada JRS ini, bagi saya sudah memang tahu, karena mereka ini adalah teman-teman rapat saya. Bagi Dr. Jufri, dia adalah seorang pemimpin yang one track minded. Apa yang dia terpikir, itulah dia buat. Dia tidak fikir bahwa apa yang dia buat itu nanti mempunyai akibat lain, akibat negatif kepada masyarakat seluruh Sabah. Yang harus disedari ialah sebagai pemimpin, apabila kita membuat sesuatu, kita harus pikirkan bukan saja untuk kepentingan diri kita, parti kita, atau masyarakat yang menyokong kita. Yang kita harus pikirkan ialah kebaikan untuk masyarakat seluruh Sabah. Jadi itu satu perangai, satu tabiat yang orang Sabah sudah tahu. Beliau ini suka sangat dengan isu-isu kontroversi. Dan apabila itu isu kontroversi itu beliau kumandangkan dan mendapat sokongan daripada segelintir pengamal media ataupun rakan-rakan yang mengenai beliau, dia rasa syok. Dia menganggap bahwa dialah pemimpin yang berani, dia adalah pemimpin yang sanggup menghadapi apa saja risiko dan sedemikiannya. Itu adalah satu sifat pemimpin. Kalau kita berani, memang kita berani. Tetapi kalau keberanian itu tidak disulami dengan kematangan politik, bagi saya itu juga adalah satu pengkhianatan kepada masyarakat negeri Sabah. Karena kalau kita imbau kembali umpamanya semangat 1985 yang seringkali ditimbulkan pada saat-saat akhir ini, bahwa semangat 1985 harus dibangkitkan semula. Dan semangat 1985 ini adalah semangat rakyat Sabah dulu yang menyokong kepada perjuangan PBS. Tetapi semangat 1985 yang dibangkitkan sekarang ini, yang dibuat dahulu pada tahun 1985, telah mengundang sesuatu perkara yang sekarang ini pula kita tidak sukai. Yaitu dengan semangat 85, apabila berkonfrontasi dengan kuasa-kuasa umpamanya parti-parti besar daripada Malaya, maka UMNO telah masuk di Sabah. Itulah sebab kenapa antara lain UMNO sekarang ini bertapak di Sabah. Jadi apabila UMNO bertapak di Sabah, maka dituruti lagi oleh parti-parti yang berpangkalan di Malaya di Sabah. Itu semua daripada tindakan kita sendiri, karena yang harus kita sadari juga bahwa bukan semua dalam pemikiran kita itu atau kehendak kita itu adalah kehendak orang lain ataupun disukai orang lain. Apapun apa yang disebut oleh Dr. Jeffrey ataupun SPP sekarang ini, bahwa kita lokal party, kita adalah lokal party yang lebih lokal daripada parti-parti lain. Itu sebab kenapa kami mengurak langkah untuk meninggalkan JRS. Mungkin mereka sengaja tidak sadar bahwa
Mereka ini juga mempunyai teman-teman di pinggir mereka seperti umpamanya Dato Saleh, Dato Bung, dan pemimpin-pemimpin seperti Nur Kiandi yang sekarang ini adalah mengetuai pati-pati dari Malaya. Dan mungkin mereka ini tidak juga sedari atau sengaja tidak sadar bahwa dalam siri jelajah yang dibuat oleh pati-pati yang berpangkalan di Malaya yang dipimpin oleh anak-anak Sabah itu sendiri, mereka juga dapat menggamit minat beribu-ribu orang rakyat Sabah yang mendengar eh, ceramah mereka, apalagi yang pernah mengikut UMNO dulu karena berpuluh tahun Barisan Nasional bertapak di Sabah. Dan harus kita terima bahwa kebanyakan pembangunan di Sabah ini telah dibuat oleh Barisan Nasional dahulu. Jadi kita tidak boleh mengatakan bahwa seseorang pemimpin itu tidak buat sesuatu di negeri Sabah ini. Bagi saya itu adalah tidak betul. Setiap pemimpin mempunyai jasa, tetapi begitulah politik demokrasi, mengikut zaman, mengikut masa. Ada satu masa seorang akan naik, seorang akan turun. Sesuatu masa lagi yang telah turun itu akan naik kembali dan sedemikiannya. Jadi pada pilihan raya ke-17 kali ini, ianya merupakan satu pilihan raya, kalau boleh saya sebut, sebagai satu pilihan raya yang menimbulkan dilema kepada masyarakat negeri Sabah karena mereka terlampau mempunyai banyak pilihan parti di luar sana. Ada parti yang baru berdaftar, ada parti yang sudah lama berdaftar tetapi baru sekarang bergiat. Macam-macam nama parti di luar sana sekarang ini yang mengaku bahwa mereka wajar dipilih oleh rakyat karena mereka akan selamatkan Sabah. Mereka akan dapat berbuat sesuatu yang baik untuk Sabah. Ini yang lucu dan aneh bagi pemerhati politik yang berpengalaman. Jadi bagi saya sebagai pengamal politik dan juga pemerhati politik, ini sebenar-benarnya amat lucu. Karena yang cuma boleh dapat membangun negeri Sabah ini adalah kuasa yang besar. Yang dapat membangun negeri Sabah ini adalah pemimpin-pemimpin yang mempunyai political will, yang benar-benar mau membangun negeri Sabah. Jadi satu masalah juga yang aneh, karena kita di negeri Sabah ini apabila kita bercakap dengan Malaysian Agreement 63, semua parti-parti politik, semua pemimpin mengatakan bahwa itu adalah perkara yang wajar dituntut. Tetapi yang anehnya di sini ialah masing-masing pemimpin dan masing-masing parti mempunyai cara pula untuk menuntut. Ini cara saya untuk menuntut. Apabila ikut cara ini maka ianya tertunai begitu cepat dan akan dibuat oleh kerajaan persekutuan karena kita mendesak bahwa kita adalah kepimpinan berani dan sedemikiannya. Kalaulah ini benar, saya rasa tuntutan dalam Malaysian Agreement 63 itu sekarang ini sudah tertunai. Jadi saya berpendirian daripada dulu sehingga sekarang ialah apapun tuntutan dalam Malaysian Agreement 63 itu, oleh kerana ianya mempunyai ciri-ciri perundangan di mana tafsiran kepada umpamanya suatu klausa dalam perlembagaan. Kalau tafsiran saya umpamanya ini, mungkin ada seorang peguam lagi yang mengatakan bahwa tafsiran itu tidak betul. Jadi bagi saya, ini isu Perjanjian Malaysia 1963, ianya boleh dapat ditangani dengan segera kalau sekiranya mempunyai pemimpin-pemimpin yang berwajib mempunyai political will. Sebagai contoh, pada ketika waktu Yang Amat Berhormat Najib Tun Razak menjadi Perdana Menteri, dia tidak ada mengeluarkan hujah yang bombastik seperti kalau umpamanya saya berkuasa ataupun saya menang, apa retorik yang dibuat oleh pembangkang dahulu waktu saya speaker yang dibuat termasuk Dr. Mahathir sendiri dan pemimpin-pemimpin DIP yang masih sekarang ini masih lagi kalau kita layari umpamanya media sosial Facebook, kita dapat dengar lagi hujah-hujah umpamanya macam Lim Guan Heng bahwa kalau menang saja akan dikembalikan 20% minyak kepada Sabah. Sampai sekarang itu tidak ditunaikan apabila pembangkang dahulu telah menjadi kerajaan. Pada waktu Najib menjadi Perdana Menteri, dia cuma bercakap, dia kata, kalau ada kerajaan persekutuan terambil hak negeri Sabah, kita akan kembalikan. Dan dia mempunyai political will.
tidak ada desakan daripada pemimpin negeri Sabah bahwa ni Pan Borneo ini adalah antara lain sebagai tuntutan. Oleh karena itu adalah infrastruktur yang perlu dibuat. Najib buat tanpa tekanan, dan kerajaan persekutuan berberanjak berbilion-bilion untuk mengendalikan itu. Dan saya percaya kalau Najib masih lagi Perdana Menteri sekarang, itu sudah selesai. Dan begitu juga dengan soal-soal mengenai dengan pendatang Arab tanpa izin ini. Di suatu ketika dulu, sewaktu Perdana Menteri yang lebih awal daripada beliau, tidak ada RCI yang dibuat. Tetapi Najib buat RCI. Jadi ada perkara-perkara yang dibuat tanpa dituntut, oleh karena pemimpin yang berwajib itu seperti Najib, dia ada political will. Jadi kalau sekarang ini PMX sekarang ini mempunyai political will, yang sekarang ini pun sudah menjadi polemik di luar sana, bahwa pemimpin JRS mengatakan bahwa sejak JRS memerintah, beratus juta telah diberi oleh kerajaan sekarang ini, oleh PMX kepada JRS. Tetapi sebelum ini, sewaktu Syafi'i menjadi ketua menteri, apabila diberi 52 juta daripada Kuala Lumpur itu sebagai konon pemberian daripada Kuala Lumpur, kurang daripada tuntutan negeri Sabah, Datuk Syafi'i kuno berterima kasih sudah pada ketika itu dia selesai. Jadi ini sekarang ini yang menjadi bahan politik, di mana pemimpin-pemimpin negeri Sabah sekarang ini masing-masing mendabik dada siapa yang telah berbakti lebih baik kepada rakyat negeri Sabah dan sebagainya dalam konteks Malaysian Agreement 63. Jadi bagi saya, perkara seperti begini seharusnya pemimpin-pemimpin negeri Sabah harus bersatu dalam isu seperti begini. Ini adalah common issue. Jangan lagi dipolitikkan. Jadi bagi pemimpin-pemimpin di Semenanjung pula, tolonglah beri perhatian kepada apa yang dituntut oleh rakyat negeri Sabah ini. Jadi kalaupun umpamanya macam tuntutan itu didengar sebagai janggal, sebagai ugutan dan sedemikiannya, bersikaplah mempunyai pemimpin yang mempunyai pemikiran terbuka. Saya selalu menggunakan contoh Presiden Jokowi. Apabila beliau mengambil suatu tindakan yang di luar dugaan oleh ramai pemimpin-pemimpin di rantau ini, yaitu membuat tindakan untuk memindah ibu kota negara Indonesia itu di Kalimantan, dari tanah Jawa dipindah kepada tanah Dayak. Bagi saya itu adalah sebagai satu contoh yang tidak ada tolak bandingnya. Oleh karena bagi Jokowi, apabila dipindah ibu kota Indonesia itu di Kalimantan, walaupun ianya adalah tanah Dayak dan tanah bukan Islam, bukan tanah Jawa, tetapi kemajuan di Kalimantan itu adalah juga kemajuan Indonesia. Jadi kalau sekiranya pemimpin-pemimpin daripada Malaya itu bukan mengajar ya, cuma menjahirkan hujah dan pendapat yang sederhana. Kalaulah PMX itu berpendapat sekarang bahwa sudah tiba masanya untuk negeri Sabah dan Sarawak dimajukan, kemajuan Sabah dan Sarawak daripada sudut ekonomi adalah juga kemajuan Malaysia. Tetapi bagi orang yang lama berpolitik ini, saya paham sangat. Apabila pula nanti PMX akan memberi peruntukan yang banyak di Sabah ataupun di Sarawak, penyokong-penyokong beliau di Semenanjung Malaysia pula akan berkata, kenapa pula Sabah dan Sarawak sekarang ini diberi perhatian yang begitu khusus dan sedemikiannya. Jadi bagi rakyat di Semenanjung Malaysia pula yang mendengar kita punya podcast pada hari ini, saya mohon kepada mereka, tolonglah berbaik sangka bahwa selama ini pada ketika waktu Sabah dan Sarawak sama-sama mewujudkan negara Malaysia ini, bagi rakyat di Semenanjung Malaysia masih menganggap bahwa orang-orang Sabah ini adalah tinggal di atas pokok. Malahan ada lagi orang-orang di Semenanjung sekarang ini yang menganggap bahwa rakyat di Sabah dan Sarawak ini masih tinggal di atas pokok. Jadi kalau ada lagi yang beranggapan begitu, tolonglah saudara-saudara di Sabah ini
sudah lama bah kami ini tinggal di atas pokok. Bolehkah kami ini juga dibantu supaya kami dapat tinggal di bangunan-bangunan ataupun tempat-tempat bangunan-bangunan tinggi di kondominium dan sedemikiannya. Tidak payahlah tinggal di bungalow ataupun rumah-rumah besar. Asal Jadi- selesa. Asal selesa. Jadi bagi rakyat negeri Sabah pula sekarang ini, kalaulah saya pengundi biasa, pertama saya tanya diri saya, parti mana yang saya sokong? Ya. Pemimpin mana yang saya sokong? Kalau saya katakan bahwa, sokonglah kepada Jares, oleh karena Jares itu dipimpin oleh orang-orang yang lebih pandai. Itu juga tidak betul. Jadi bagi saya, kalau saya pengundi, pertama saya akan letak muka-muka pemimpin-pemimpin di depan saya. Umpamanya, siapa di barisan hadapan yang berangan-angan untuk mau jadi ketua menteri? Jadi sekarang ini kalau kita bayangkan ialah sudah tentu Datuk Safi Abdal mau jadi ketua menteri balik, yaitu parti warisan. Jadi yang amat berhormat Datuk Seri Haji Jumat Nur ini pula, dia sekarang ini sebagai ketua menteri interim ataupun yang dia sekarang ini mengapali satu partai yang sememangnya dia mau jadi ketua menteri balik. Jadi ada lagi poster boy sekarang ini di luar sana. Umpamanya bagi UMNO, sudah tentu yang kita nampak sebagai ketua menteri akan datang kalau Barisan Nasional menang adalah Bung Mukhtar. Jadi jangan juga kita lupa, saya punya teman baik, yaitu Datuk Dr. Nurul Kiandi sekarang ini, Naib Presiden Perikatan Nasional, yang saya dengar bahwa dia ini adalah poster boy bagi Perikatan Nasional. Kalau menang maka dia jadi ketua menteri. Jadi letakkan wajah-wajah ini di depan. Oke. Saya ambil dulu umpamanya Datuk Safi Abdal. Datuk Safi Abdal ini tidak asing lagi bagi rakyat negeri Sabah. Di suatu ketika dahulu, sewaktu saya menjadi Speaker Dewan Rakyat, beliau ini adalah yang kelima paling powerful di Malaysia. Naib Presiden UMNO. Jawatan yang beliau pegang penghabisan sebelum menjadi pembangkang ialah Menteri Pembangunan Luar Bandar Negara Malaysia. Itulah satu-satunya jawatan yang terpenting dalam negara. Yang cuma boleh memegang jawatan itu orang-orang yang terpilih saja. Umpamanya macam almarhum Tun Gafar Baba dulu. Sewaktu dia timbalan Perdana Menteri kepada Dr. Mahathir. Apabila UMNO mengembangkan sayap di Sabah. Oleh karena sebagai tindakan kepada semangat 85 yang dibangkitkan oleh PBS itu. Jawatan itu dipegang oleh timbalan Perdana Menteri. Kerana jawatan itu adalah suatu jawatan yang penting, kerana tugasnya ialah untuk membangun pembangunan luar bandar di seluruh Malaysia. Jadi pada ketika itu, kalau saya ingat betul, PBS kecundang di tangan UMNO Barisan Nasional kerana kuasa untuk membangun negeri Sabah pada ketika itu telah digunakan oleh almarhum Tun Gafar Baba, di mana kerajaan paralel government telah dibuat oleh Barisan Nasional UMNO bersaing dengan kerajaan negeri Sabah, pimpinan Datuk Pairin Ketingan pada ketika itu, lokal parti dan parti pembangkang dalam konteks kerajaan Malaysia. Dan tidak lama selepas itu kerajaan PBS kecundang oleh kerana dia bersaing dengan satu kuasa besar. Jadi pada ketika waktu Datuk Seri Safi Abdal memegang jawatan ini, saya sendiri mengatakan bahawa saya tidak nampak, walaupun tugas itu bukan semata-mata untuk membangun khusus negeri Sabah saja. Saya pahamlah bahawa tugas itu juga wajar untuk membangun semua negeri-negeri di Malaysia ini. Tetapi bagi saya, kalaulah saya memegang jawatan penting pada ketika itu, saya akan gunakan itu untuk memberi tumpuan lebih sedikit di Sabah berbanding dengan negeri-negeri lain, kerana kita amat ketinggalan. Jadi sekarang ini yang menjadi lucunya, yang dibangkitkan sekarang ini oleh Datuk Safi sendiri adalah soal-soal berkaitan dengan infrastruktur, seperti jalan raya, seperti air, seperti lampu, yang sedangkan masalah-masalah infrastruktur yang dibandingkan oleh beliau sekarang ini adalah
kemajuan ataupun infra yang wajar untuk beliau buat dahulu. Jadi yang diwarisi oleh kerajaan JRE sekarang ini, pimpinan AJJ, adalah perkara-perkara yang wujud sebelum ini. Yang kalau boleh berani saya katakan, perkara itu sewajarnya harus ditangani oleh Barisan Nasional dan UMNO dulu. Dan saya bercakap Barisan Nasional dan UMNO dulu, dan orang Sabah juga tidak boleh kita bohong kepada orang Sabah. Semua pemimpin sekarang di Sabah ini, terutama sekali barisan-barisan depan, mempunyai DNA politik UMNO. Pemimpin JRS termasuk saya sendiri sekarang ini adalah daripada Barisan Nasional UMNO. Begitu juga dengan Datuk Bung dan semikainya dalam UMNO sekarang ini. Semua kami ini dalam satu kumpulan DNA. Tetapi di sini harus kita membedakan. Kalau misal kata Datuk Safi Abdal sebagai Menteri Pembangunan Luar Bandar itu, jangan kegagalan beliau itu sekarang ini pula dipindah kepada AJJ. Karena AJJ dahulu dia cuma Menteri Kerajaan Tempatan. Menteri Kerajaan Tempatan itu juga budget dia adalah cuma diperolehi daripada hasil dalam negeri. Dan hasil-hasil yang lain, proyek-proyek yang lain yang perlu dibuat, umpamanya air dalam bandar dan sedemikiannya, itu semua sebilangan banyak budget itu perlu diambil daripada kerajaan persekutuan. Jadi di mana sebenarnya kegagalan? Kalau pendapat saya, di mana kegagalan? Kalau ada kegagalan, semua gagal. Tetapi jangan pula kesalahan orang lain yang lebih besar itu dipindah kepada orang lain yang tidak mempunyai kesalahan yang lebih besar. Tetapi kalau juga saya sebagai pengundi sekarang ini, saya tanya diri saya, dalam kerajaan warisan dahulu dan kerajaan JRE sekarang ini, siapa yang telah membuat perkara-perkara yang bertindak untuk menangani semua masalah ini? Warisan dahulu tidak ada menangani masalah. Yang kita dengar sekarang ini sebagai fakta dan belum lagi saya dengar disangkal oleh Safi ialah kita sekarang ini menghadapi masalah air kena konon pada ketika waktu Safi menjadi ketua menteri, segala agreement dengan pihak-pihak swasta yang mengendalikan pengendalian bekalan air ini telah dibatalkan oleh Safi. Dan begitu juga dengan perjanjian-perjanjian yang berhubung kait dengan Pan Borneo. Begitu juga telah dibatalkan oleh kerajaan yang sudah. Jadi kalau umpamanya work in progress itu kita ganggu gugat, lepas itu kita batalkan, dan tidak ada alternatif untuk kita buat alternatif untuk menangani isu itu adalah suatu kesilapan besar. Jadi jangan kegagalan dahulu itu kita pindah milik, kalau boleh saya gunakan istilah itu, kepada orang yang tidak ada kena-mengena dengan itu. Umpamanya saya sekarang dalam JRS. Jadi saya menafikan kerja saya daripada tahun 2008 sampai 2018 adalah saya sebagai Speaker Dewan Rakyat. Saya tidak ada kena-mengena dengan membangunkan negeri Sabah seperti Datuk Safi dulu. Jadi jangan kegagalan dia itu dia pula sekarang ini longgokkan di pundak ataupun di bahu saya. Itu saya tidak terima. Kalau mungkin saya dulu Menteri Pembangunan Luar Bandar dan Safi'i sebagai speaker, mungkin negeri Sabah ini dia punya wajah lain. Jadi sekarang ini saya secara kebetulan dalam JRS, oleh karena saya nampak cara AJJ memimpin ini adalah satu cara yang baik. Dia moderate, dia inklusif. Dia sama sekali tidak menolak pemimpin-pemimpin umpamanya seperti saya yang maverick ini. Begitu juga dengan sifat kepribadian Dato' Yong yang sentiasa mau berkonfrontasi, dan begitu juga dengan Jifri. Dan kepimpinan AJJ yang saya nampak amat baik ialah beliau ini mengumpul pemimpin-pemimpin yang berpengalaman. Walaupun dalam pemikiran beliau bahwa pemimpin-pemimpin ini nanti akan memudaratkan kepemimpinan beliau, yang sekarang ini pun sudah terbukti. Walaupun dia bersikap sebagai inklusif begitu, mau pendapat-pendapat daripada teman-teman seperjuangan dalam JRS, tetapi di saat-saat terakhir kawan-kawan yang dia bawa dalam JRS ini untuk membantu beliau
mentadbir negeri Sabah dengan cara baik, pula meninggalkan beliau di saat-saat terakhir. Jadi mereka ini pula mempunyai naratif baru di luar sana bahwa konon mereka boleh membuat sesuatu yang lebih baik daripada sewaktu di Jares. Apa yang menjadi penghalang kepada mereka pada ketika waktu di Jares? Tidak ada. Karena bagi saya Dr. Jeffrey adalah timbalan Ketua Menteri 2. Jadi pada ketika waktu dalam Jares sebagai timbalan Ketua Menteri 2 sudah ada aja punya peluang untuk membantu Ajiji, retorik apa pula yang dibawa di luar sana bahwa dia boleh lagi memperbaiki negeri Sabah ini. Sedangkan tindakan beliau itu ialah bagi saya kesan yang amat berat ialah beliau sendiri telah sekarang ini menimbulkan dilema ataupun membelah persepsi dan semua pemikiran rakyat negeri Sabah. Karena alangkah baiknya kalau beliau itu bertahan dalam JRS. Bukankah Bumi Putra bukan Islam itu bersatu dalam JRS? Oleh karena parti besar yang mewakili Bumi Putra bukan Islam dalam JRS itu adalah PBS dan STA. Tetapi dengan tindakan beliau itu meninggalkan JRS dan di mana ahli-ahli yang berhormat STA itu sendiri tidak ikut dengan beliau, dan terbukti bahwa walaupun ada cerita di luar tanah sebelum ini bahwa PBS dan USNO juga akan ikut keluar dan demikiannya, kami sekarang ini PBS dan USNO masih lagi di dalam. Jadi saya ulang balik bahwa USNO ini adalah pelakon tambahan sahaja. Jadi sekarang ini apabila STA keluar, apa yang dia buat ialah dia memecahkan undi Bumi Putra bukan Islam itu. Jadi sekarang ini siapa yang boleh kasih jaminan bahwa dengan terkeluarnya Dr. Jeffrey daripada JRS ini bahwa STA itu akan dapat kursi yang lebih banyak sebelum ini. Walaupun beliau dapat kursi banyak mungkin sebelum ini, belum tentu lagi bahwa beliau itu akan juga dilibatkan dalam satu kerajaan yang akan datang. Kalaulah misal kata JRS ini kalah, belum tentu lagi dia akan boleh menjawat jawatan timbalan Ketua Menteri dalam apa saja gabungan yang akan datang. Mana tahu pada ketika itu pula, karena sekarang ini pemerhati politik mengatakan bahwa warisan sekarang ini akan menang sekian-sekian kursi, maka dia akan jadi kerjaan. Apa macam pula kalau misal kata Datuk Syafiee tidak akan bawa Dr. Jeffrey untuk kerjasama. Dan begitu juga dikatakan sekarang ini bahwa Barisan Nasional akan menang sekian-sekian kursi. Jadi bagi saya itu adalah retorik politik daripada pemimpin parti masing-masing. Jadi kami di JRS sekarang yang tinggal di JRS ini, kami juga akan buat dengan sedaya upaya untuk meyakinkan kepada rakyat bahwa parti dan kerajaan yang sebaik-baiknya disokong adalah kerajaan JRS. Karena kerajaan JRS ini dipimpin oleh pemimpin sederhana yang tidak mempunyai cita-cita yang begitu besar, yang fokus beliau cuma untuk menyatukan rakyat negeri Sabah, seperti mana yang dibuktikan oleh beliau bahwa semua parti-parti kecil, semua lokal parti telah beliau himpunkan dalam JRS. Tetapi mungkin kepribadian Hajiji yang sederhana, yang tidak vokal, yang tidak lantang ini, tidak disenangi oleh teman-teman seperjuangan yang sentiasa mau berkonfrontasi. Bagi saya, sebagai Presiden USNO, walaupun sebelum ini saya juga telah bersuara nyaring, bahwa saya kata kalau sekiranya siapa parti yang bekerja sama dengan parti seberang, parti Malaya, saya emphasize lagi itu parti Malaya itu sebagai pengkhianat. Yang bercakap pada ketika itu ialah Pandikar Amin sebagai pemimpin, sebagai individu. Tetapi yang bercakap sekarang dalam podcast ini adalah Pandikar Amin sebagai pemimpin yang begitu lama berkecimpung dalam politik, dan setiap tindakan itu harus difikirkan tindakan itu adalah tindakan yang matang. Kalau saya ikut perasaan pribadi saya ini pun mau solo. Kalau ikut perasaan pribadi saya, jangan pilihan raya setiap 5 tahun. Kenapa tidak pilihan raya setiap setahun? Jadi supaya rakyat mempunyai pilihan yang singkat kalau misal kata satu perkara yang kita tidak nampak. Tapi itu adalah perasaan pribadi. Jangan perasaan pribadi kita itu kita akan campur, kita akan cantumkan ataupun kita akan padukan dengan apa yang harus kita buat.
Jadi yang dibuat oleh AJJ sekarang ini adalah satu tindakan yang sederhana, di mana mesti kita bekerja sama dengan parti daripada Semenanjung. Apatah lagi parti itu adalah pimpinan Perdana Menteri. Seandainya pun, misalnya semua lokal parti sekarang ini bergabung tenaga, bergabung pikiran, kita bertanding bahwa 73 kursi, kita jangan peduli dengan parti-parti dari Malaya ini. Bermakna parti Perikatan Nasional, jangan kita peduli. Barisan Nasional UMNO, jangan kita peduli. Ini PKR, jangan kita peduli. Semua lokal parti kita bergabung. Menanglah kita. Majority lah kita. Macam mana pula perasaan kita yang terlampau agresif itu disambut oleh pemimpin-pemimpin daripada Malaya yang sedang berkuasa sekarang ini pula dengan perasaan agresif. Bukankah apa yang berlaku pada tahun 1985 itu akan berlaku kembali? Jadi mereka tidak akan, umpamanya ini bukan saya cakap bahwa itu yang akan dibuat oleh PMX. Tidak, dia pun itu adalah sebagai manusia insan biasa. Jadi apabila selalu kita mengutuk seseorang ataupun kita menuduh seseorang, kita mengatakan yang tidak baik-baik terhadap seseorang, dia pun adalah manusia biasa. Jadi macam mana kalau dia bertindak? Misal kata dia adalah Prime Minister, dia adalah juga Menteri Keuangan. Macam mana kalau dia kasih sama peruntukan yang tidak mencukupi? Walaupun dia diasah. Baru-baru ini, seperti apa yang kita dengar pada ketika waktu beliau membentangkan budget untuk tahun depan. Dan bagi saya, apabila saya nampak bahwa budget itu adalah melebihi 9 bilion, itu adalah satu tindakan pemimpin yang dia juga prihatin dengan kebahagiaan negeri Sabah. Saya tidak memuji lebih-lebih, tetapi itu adalah satu tindakan sebagai Perdana Menteri. Jadi wajar juga diingat bahwa kita punya forefathers dahulu yang terlibat untuk proses pengujudan Malaysia ini. Mereka mempersetujui bahwa we must have a strong federal government. Jadi strong federal government ialah dalam konteks bahwa federal government itu mesti mempunyai budget yang besar untuk digunakan untuk kepentingan federal, seperti kesehatan, seperti pendidikan, seperti keselamatan dan sedemikiannya. Jangan kita lupa itu. Jadi dalam kepimpinan ini, pengalaman saya, walaupun saya dianggap sebagai pemimpin maverick, pemimpin kontroversial, saya rasa saya tidak tergolong dalam kategori itu. Cuma mungkin saya jarang-jarang senyum. Perwatakan saya adalah serius, jarang-jarang senyum. Tapi pada hari ini tidak apa, saya senyum. Jadi untuk pengundi-pengundi di luar sana, terutama sekali dengan pengundi-pengundi yang mengundi pertama kali, tolong sebelum mengundi sekarang ini buat perkiraan. Kamu letak wajah-wajah pemimpin-pemimpin yang bakal jadi ketua menteri di depan kamu. Dan kamu buat analisa mengenai dengan kepribadian masing-masing dan rekod kerja masing-masing. Jadi kalau kamu dapat buat itu, kamu akan dapat buat rumusan bahwa parti mana yang kamu undi. Jangan sama sekali pada belia-belia sekarang ini, jangan kamu undi ikut perasaan. Karena apabila kamu ikut perasaan, itulah ikut rasa binasa. Ikut hati mati. Ikut nafsu, kita akan jadi lesu. Ya, terima kasih banyak Tan Sri. So, begitu panjang pesanan daripada Tan Sri sendiri berkenaan dengan aspirasi kita bergerak dalam satu gabungan dan juga apa yang perlu dilakukan oleh pengundi pada masa kini. So, mungkin kita ambil masa berehat sebentar untuk... Ya, pasal sedang kita kojana. Ya, betul. Okey, Tan Sri. Okey, masih. Okey, jadi minum dulu Tan Sri, kita berehat sebentar.